Salud. Bueno, vámonos. Vamos a ver cómo nos trata la carretera. Mira nomás. Pobre cartero chingándole, mira. Bajar y subir en esa puerta grande. Ahí está. ¿Qué troca pide? Le dice. Cuando cometes un error. Ahí vamos. Pues ahí vamos. Vamos a ver cómo nos fue. Si pinche highway no está cerrado. Voy a ti, güey.
¿Solo? Es